Aháta ág̃a jajujegua, una de las bellas metáforas utilizada por mi abuela. Ajesareko jave tekoháre, tapichakuéra rehe, mitãnguéra rehe, ou che akãme che jarýi ñe'ẽngue, los dichos de mi abuela. Katuínte chemandu'a hese. Ha'e oipurúmi va'erã umi ñe'ẽ arandupy térã katu umi ñe'ẽ temiandu ha'angáva ikatu hag̃uáicha he'i peteĩ mba'e ambue hendáicha. Ha péva niko ha'e peteĩ arandupy oguerekóva ko ñande arandukuaa Paraguaigua. Sy, jarýi, túva, tamói, oipuru heta ñe'ẽ arandupy ko'ãichagua ikatu hag̃uáicha oñemoñe'ẽ ñandéve py'aguapýpe, ỹrõ katu he'i ñandéve nderejapóiramo ha'eháicha ag̃aite reipo'óta reína. Ha chemandu'a peteĩ ñe'ẽ joaju hyapu porãiterei voi ningo, ág̃a katu pe hapykuéri oúva ndaha'éi ku he'ẽmbáva. Ajerurémi va'erã che jarýipe pa'ũ aha hag̃uáicha che angirũ rógape añembosarái. Ha he'i va'erã tereho ha omoĩ peteĩ aravo. Ha upéi katu he'i rohenóita peteĩ jey ha mokõiháme nderejúirõ aháta jajujegua. Mba'érepa che renóita ag̃uimínte voi ningo aháta pe óga ykérente ajépa. Upépe pe korapýpente roñembosaráita hína ág̃a katu he'i va'erã péicha, rohenóita peteĩ jey mokõiháme nderejúiramo aháta jajujegua. Ha mba'épa he'ise pe aháta jajujegua? Hyapu porãiteíngo ha'ete voi niko ñe'ẽ poty'i. Ág̃a katu pe hapykuéri oúva, upéva mávapa oikuaa? Pejemína chéve, oiméramo peẽ pehendu avei péva ko ñe'ẽ joaju, aháta jajujegua, oiméramo ojeipurúmi va'ekue avei raka'e penderehe, pemyesakãmi mba'épa he'ise ha pemombe'u avei chéve pehóvo mba'eichagua ñe'ẽ arandupy, mba'eichagua ñe'ẽ temiandu ha'angávapa nemandu'a nde sy térã nde jarýi oipurúmi he'i hag̃ua ndéve, nderejapóiramo ha'éva hetaiterei reñembyepotíta.